Terus satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-28 dalam tafsir surah An-Nur, ayat dan hikmah dari surah An-Nur. Dan insya Allah ia adalah perjumpaan kita yang terakhir untuk mengupas ayat-ayat dari surah yang mulia ini. Dan dalam majelis ilmu ini seperti biasa, ia adalah majelis ilmu yang berpandukan kepada kitab tafsir Ibnu Katsir. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan, puan-puan hadirin boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini. Jika ada apa-apa soalan, jika ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan majelis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam ruangan komen. Sesiapa yang hadir melalui Zoom meeting, ianya boleh terus membuka mikrofon untuk bertanya soalan yang ingin ditanyakan. Ayat yang kita akan kupas adalah ayat yang terakhir dari surah An-Nur, itu ayat yang ke-64. Surah An-Nur, seperti yang telah kita pelajari, masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran, ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama sebagai cahaya yang menerangi diri, keluarga, dan masyarakat. Agama, syariat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada kita adalah cahaya yang menerangi diri kita. Agama adalah cahaya yang menerangi keluarga kita. Agama adalah cahaya yang menerangi masyarakat kita. Tanpa agama, diri kita gelap. Tanpa agama, keluarga kita gelap. Tanpa agama, masyarakat kita akan gelap jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isi kandungan dari surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama. Mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-26. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang perkara-perkara keji yang kita sebagai orang yang beriman patut menjauhkan diri darinya. Mula dari ayat yang ke-27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur. Dan majelis ilmu ini adalah majelis ilmu yang mengupas ayat yang terakhir dari surah An-Nur. Isi kandungan utamanya adalah berkaitan dengan
adab-adab orang yang beriman, adab-adab orang Islam di dalam keluarganya, di dalam masyarakat. Dan di antara adab yang patut ada pada diri orang yang beriman adalah adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak adab-adab di dalam rumah tangga yang Allah sebutkan di dalam surah An-Nur. Banyak adab-adab berkaitan dengan masyarakat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah An-Nur. Banyak adab-adab berkaitan dengan majlis ilmu yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah An-Nur. Dan tidak sedikit kita telah pelajari bagaimana adab-adab kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana adab kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala mahu menegaskan kepada kita bagaimana sikap kita, bagaimana adab kita, bagaimana akidah kita, bagaimana keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini ayat yang kita akan kupas, ini ayat yang kita akan pelajari, dan 3 perkara yang menjadi matlamat utama kita di dalam majlis ilmu ini adalah yang pertama, kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan perkara yang ketiga yang paling penting bagi kita adalah kita boleh mengambil hikmah, kita boleh mengambil pengajaran untuk mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, memantapkan keimanan, mempercantik ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. 3 matlamat utama kita, 3 tujuan utama kita di dalam majlis ilmu ini adalah yang pertama, kita boleh memahami setiap perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Sehingga tuan-tuan dan puan-puan, di dalam majlis ilmu ini bukan sahaja duduk mendengar, tapi tulis maklumat, tulis ilmu yang kita pelajari, tanya jika ada apa-apa kemusykilan, tanya jika ada apa-apa perkara-perkara, perkataan-perkataan yang tidak difahami. Dan perkara yang kedua adalah kita memahami nanti kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang ketiga yang paling penting adalah kita boleh mengambil hikmah dan pengajaran yang boleh memantapkan keimanan kita dan boleh mempercantik penghambaan diri kita, ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini, ayat yang terakhir dari surah An-Nur, maknanya surah ini kita khatamkan tafsirannya dalam 28 pertemuan. Artinya perkara yang ayat-ayat dari surah-surah yang panjang, meskipun ia panjang, ada masa yang kita boleh untuk mengupasnya, ada masa yang kita boleh menghatamkan kajiannya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita istiqamah dalam menuntut ilmu. Semoga tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa hadir dalam majelis ilmu, Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan balasan dan berikan kepada kita semua kefahaman. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Qad ya'lamu ma antum alaihi wa yawma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum bima 'amilu. Wallahu bikulli syai'in alim. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Yang ayat ini kita terjemahkan dengan maksud, ketahuilah sesungguhnya Allah juala yang menguasai segala apa yang ada di langit dan di bumi. Itu terjemahan dari ayat ini. Jika kita kupas satu persatu perkataan di dalam ayat ini, perkataan yang pertama adalah perkataan Allah. Perkataan Allah adalah satu ungkapan yang diungkapkan, satu ungkapan yang diucapkan untuk menarik perhatian orang. Sehingga perkataan ini boleh kita terjemahkan dengan maksud, perhatikanlah, sila ambil perhatian, ketahuilah. Perkataan Allah adalah satu ungkapan untuk menarik perhatian orang. Ia boleh kita terjemahkan dengan maksud, ketahuilah, perhatikanlah, sila ambil perhatian.
Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Inna di antara lafaz yang selalu berulang di dalam Al-Quran, di antara lafaz yang saya yakin hadirin tahu apa maksud dari perkataan inna. Inna bermaksud sesungguhnya. Lafaz yang banyak disebutkan di dalam Al-Quran, yang fungsi dari lafaz ini adalah untuk memberikan penekanan, penegasan, penguatan. Inna, sesungguhnya. Lillahi. Perkataan lillahi hakikatnya terdiri dari dua perkataan. Perkataan li dan perkataan Allah. Li ditambah dengan perkataan Allah menjadi lillahi. Di mana perkataan li adalah perkataan yang memiliki banyak maksud. Perkataan li adalah perkataan yang memiliki banyak makna. 5 makna utama dari perkataan li adalah untuk, bagi, kepada, milik, kerana. 5 makna utama dari perkataan li adalah untuk, bagi, kepada, milik, dan kerana. Jika perkataan li kita terjemahkan dengan maksud untuk, maka lillah bermaksud untuk Allah. Jika perkataan li kita terjemahkan dengan maksud bagi, maka lillah bermaksud bagi Allah. Jika perkataan li kita terjemahkan dengan maksud kepada, maka perkataan lillahi bermaksud kepada Allah. Jika perkataan li kita terjemahkan dengan maksud milik, maka perkataan lillahi bermaksud milik Allah. Jika perkataan li kita terjemahkan dengan maksud kerana, maka lillahi bermaksud kerana Allah. 5 makna ini boleh kita gunakan dalam menterjemahkan ayat Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji untuk Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, segala puji atau pujian ini adalah untuk Allah. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Alhamdulillah, pujian ini, segala puji adalah kerana Allah. Perkataan li adalah perkataan yang memiliki banyak maksud. Ia boleh kita ringkaskan kepada 5 makna utama. Bagi, untuk, kepada, milik, dan kerana. Kita tengok kepada ayat yang tengah kita kupas. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ala, ketahuilah, ala, perhatikanlah, ala, sila ambil perhatian, inna, sesungguhnya, lillahi, milik Allah. Lillahi, kepada Allah, bagi Allah. Ma fis samawati wal ard. Apa di langit dan bumi. Ma bermaksud apa? Fi bermaksud di atau di dalam. As-samawat bermaksud langit. Wal ard dan bumi. Inna lillahi, sesungguhnya milik Allah. Sesungguhnya bagi Allah. Ma fis samawati wal ard. Apa di langit dan bumi. Apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi adalah lillah. Adalah milik Allah. Ayat ini tentunya menegaskan kepada kita bahwa hakikat segala sesuatu adalah milik Allah. Kita semua adalah milik Allah. Itu yang kita ikrarkan ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala uji kita dengan musibah. Kita akan berikrar dengan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi sedikit berbeza dengan inna lillah yang ada di dalam ayat ini. Perkataan inna lillahi yang kita ucapkan, na kita baca panjang. Inna lillahi yang bermaksud sesungguhnya kami. Jika tidak dibaca panjang seperti pada lafaz inna lillahi pada ayat yang tengah kita kupas ini, maka inna bermaksud sesungguhnya. Jika ditambahkan alif, maka kita akan baca panjang. Inna, ia bermaksud sesungguhnya kami. Itu yang kita ikrarkan ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala uji kita dengan musibah. Itu yang kita ikrarkan ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala uji kita dengan satu kesusahan. Inna lillahi, sesungguhnya kami. Lillahi,
adalah milik Allah. Kita berikrar bahwa diri kita adalah milik Allah. Semasa kita susah, kita yakin bahwa diri kita adalah milik Allah. Hakikatnya, sama ada kita susah ataupun kita tengah senang, kita semua adalah milik Allah. Harta benda yang kita rasa milik kita hakikatnya adalah milik Allah. Dunia yang kita rasa besar ini adalah milik Allah. Alam semesta yang besar ini adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tegaskan perkara itu di akhir surah An-Nur, ayat yang tengah kita kupas ini, Inna lillahi ma fis samawati wal ard. Sesungguhnya milik Allah ma fis samawati wal ard, apa yang ada di langit dan di bumi. Apa yang ada di langit, surga, neraka, apa yang ada di langit, para malaikat, apa yang ada di langit dari semua benda-benda yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan, apa yang ada di sana, arash, kursi, bintang, bulan, matahari, semua adalah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua adalah milik Allah. Wal ard, dan semua apa yang ada di bumi. Jika kita tahu semua adalah milik Allah, jika mantap keyakinan itu di dalam diri kita, jika kuat keyakinan bahwa segala sesuatu adalah milik Allah, akankah kita rasa sedih? Akankah kita rasa susah jika kita kehilangan sesuatu yang hakikatnya bukan milik kita? Seorang sahabat Nabi SAW baru sahaja dikurniakan seorang anak. Seronok sahabat itu dengan apa yang dia dapatkan. Tapi Rasulullah SAW menugaskan dia untuk melakukan satu tugasan beberapa hari, berapa masa dia jauh dari keluarga. Pulang kembali kepada istrinya, istrinya menyambut kedatangannya. Istrinya mengatakan kepadanya, wahai suamiku, jika ada jiran kita menitipkan satu barang kepada kita, kemudian barang yang menjadi milik jiran tersebut, dia ambil balik, adakah kita rasa susah hati ketika barang yang asalnya milik orang lain diambil oleh pemilik asalnya? Suami tersebut mengatakan tidak, sebab barang itu milik orang, bukan punya kita. Jika diambil balik, maka kita tak susah hati. Kemudian dia mengatakan kepada suaminya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menitipkan kepada kita seorang anak. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kepada kita seorang anak yang hakikatnya adalah miliknya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengambil ia kembali. Patutnya keadaan kita sama jika kita tahu bahwa sesuatu hakikatnya adalah milik Allah, berkurang rasa sedih yang ada di dalam diri kita, sebab kita yakin innalillahi ma fis samawati wal ard. Sesungguhnya milik Allah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala di dalam tafsir ayat ini, beliau tegaskan kepada kita bahwa Allah mengkabarkan bahwa Dia adalah pemilik segala langit dan bumi. Tentunya segala apa yang ada di langit dan segala apa yang ada di bumi, bahkan bukan sahaja segala apa yang ada di langit. Langit itu sendiri adalah ciptaan Allah. Langit adalah ciptaan Allah dan milik Allah. Bukan sahaja apa yang ada di bumi milik Allah, bumi itu sendiri adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan, dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui perkara yang gaib maupun perkara yang nyata. Allah mengetahui perkara yang gaib dan Allah mengetahui perkara yang nyata. Perkara yang gaib yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini maksudnya adalah perkara yang gaib bagi manusia. Perkataan gaib bermaksud tidak nampak. Ada banyak perkara yang kita tak melihatnya. Ada banyak perkara yang kita tak nampak. Bagi kita itu adalah perkara yang gaib. Dan perkara yang nyata yang di dalam Al-Quran, di dalam bahasa Arab dinamakan
Asy-syahadah. Perkara yang nyata. Perkara yang boleh kita nampak, perkara yang boleh kita tengok, perkara yang berada di persekitaran kita. Tuhan tengok ke hadapan, apa yang Tuhan nampak, itulah perkara yang nyata. Tuhan tengok ke kanan, apa yang nampak itulah perkara yang nyata. Tengok ke kiri, apa yang nampak itulah asy-syahadah. Itulah perkara-perkara yang nyata. Sedangkan apa yang kita tak lihat, apa yang ada di luar sana, apa yang tersembunyi di sana, apa yang ada di dalam hati orang lain, apa yang ada di dalam diri orang lain, ya kita tidak melihatnya. Bagi kita, itu adalah al-ghaib. Itu adalah perkara yang kita tak nampak. Perkara yang kita tidak melihatnya. Bagi kita, ada perkara yang gaib, ada perkara yang nyata, ada perkara yang kita tidak mampu untuk melihatnya, ada perkara-perkara yang kita mudah untuk melihatnya. Ada al-ghaib, ada asy-syahadah. Bagi Allah Subhanahu wa taala, la yakhfa 'ala Allahi syai'un fil ardi wala fis sama'. Bagi Allah tiada sesuatu apapun yang samar. Bagi Allah tiada sesuatu apapun yang tersembunyi. Bagi Allah Subhanahu wa taala tiada apa-apa perkara yang gaib. Jika Allah Subhanahu wa taala mengetahui perkara yang gaib, yang dimaksud dengan gaib adalah segala perkara yang manusia tidak mengetahuinya, segala perkara yang manusia tidak melihatnya. Gaib bagi manusia diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir sekali lagi mengatakan, dan sesungguhnya Dia Maha mengetahui perkara yang gaib maupun perkara yang nyata. Dia mengetahui apa yang dilakukan oleh para hambanya. Allah mengetahui perkara-perkara yang dilakukan oleh hambanya, sama ada secara rahasia ataupun terang-terangan, fis-sirri wal alan, fis-sirri wal alaniyah. Perkara yang manusia lakukan secara rahasia atau perkara yang manusia lakukan terang-terangan. Rahasia dan terang-terangan di sini pun tertuju kepada pandangan manusia. Perkara-perkara yang kita lakukan seorang diri tanpa diketahui, tanpa dilihat orang lain, itulah perkara yang kita lakukan secara rahasia. Perkara yang kita lakukan di luar sana bersama dengan orang lain, kita sholat berjamaah, kita melakukan aktiviti kebaikan bersama dengan orang lain, itulah perkara yang kita lakukan secara terang-terang. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang kita lakukan secara rahasia yang orang lain tidak melihatnya, dan Allah mengetahui apa yang perkara yang kita lakukan secara terang-terang. Bagi Allah Subhanahu wa taala tiada yang rahasia. Bagi Allah Subhanahu wa taala semua adalah Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya, semua Allah Subhanahu wa taala melihatnya. Jika demikian, tentu tidak ada perkara yang tersembunyi bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada perkara yang rahasia bagi Allah Subhanahu wa taala. Semua bagi Allah adalah terang, semua bagi Allah Subhanahu wa taala adalah nyata. Rahasia dan terang-terangan ia kembali kepada manusia. Adakah ibadah-ibadah yang boleh kita lakukan secara terang-terangan? Adakah ibadah yang patutnya kita lakukan secara rahasia? Ataukah semua ibadah patutnya kita lakukan secara rahasia? Ataukah semua ibadah patutnya kita lakukan secara terang-terangan? Dua ibadah pada dua keadaan tadi ada di dalam syariat kita. Ada ibadah-ibadah yang digalakkan untuk kita lakukan secara sembunyi-sembunyi, ada ibadah-ibadah yang digalakkan untuk kita lakukan secara terang-terangan. Sholat berjamaah, pergi ke masjid, melakukan ibadah bersama di masjid dalam bentuk sholat berjamaah misalnya, adalah perkara-perkara yang perlu dilakukan secara terang-terangan. Perkara yang perlu menjadi syiar di dalam agama. Sehingga kita tahu ada di dalam agama kita perkara yang tidak dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Tapi kita nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ada hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mahu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih utama ia kita lakukan secara rahasia. Jika kita lakukan secara terang-terangan, jika niat kita betul, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, ia boleh menjadi kebaikan. Bersedekah, memberikan bantuan kepada orang lain,
adalah di antara ibadah yang boleh dilakukan secara rahasia, senyap-senyap, sembunyi-sembunyi, diam-diam kita memberikan bantuan kepada orang. Bersedekah juga ibadah yang boleh dilakukan secara terbuka, secara zahir. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan, "Ya tubdus sadaqati fa ni'immahi." Jika engkau menzahirkan sedekah, maka ia adalah kebaikan. Maka ia adalah perkara yang sangat baik. Wa in tukhfuha wa tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Jika kamu sembunyikan dan terus agihkan kepada orang fakir, sembunyi-sembunyi, tanpa didedahkan, tanpa dilakukan dalam majlis yang terbuka, fahuwa khairul lakum. Itu adalah lebih baik. Dua-duanya ibadah yang baik, tapi ada yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sifat yang lebih baik. Kemudian di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qad ya'lamu ma antum alaih." Yang diterjemahkan dengan maksud, sesungguhnya dia mengetahui keadaan yang kamu berada. Perkataan qad di dalam bahasa Arab adalah di antara perkataan yang memiliki banyak fungsi dan makna. Perkataan qad boleh bermaksud terkadang, kadang-kadang. Ketika kita mengatakan tentang Ahmad, Ahmad qad yadhhabu ilal masjid. Perkataan qad boleh bermaksud kadang-kadang Ahmad kadang-kadang pergi ke masjid. Perkataan qad boleh berjadi mungkin sesuatu yang kita tak pasti. Qad, mungkin. Aina Ahmad? Di mana Ahmad? Qad yakunu fil masjid. Mungkin dia tengah berada di masjid. Mungkin perkataan qad boleh bermaksud kadang-kadang. Perkataan qad boleh bermaksud mungkin. Dan qad juga boleh bermaksud sungguh. Perkataan yang digunakan untuk menegaskan, perkataan yang digunakan untuk menguatkan. Dan perkataan qad yang ada di dalam ayat ini adalah perkataan yang berfungsi untuk menguatkan, untuk menegaskan. Qad ya'lamu, sungguh Allah mengetahui. Perkataan ya'lamu bermaksud dia tahu, sungguh dia tahu. Nah, tahu kita terjemahkan di sini dengan maksud sesungguhnya dia mengetahui. Dia yang dimaksud dalam ayat ini adalah Allah, sebab ayat yang tengah kita kupas adalah ayat yang tengah membicarakan tentang Allah. Qad ya'lamu, sungguh dia mengetahui. Ma antum alaih. Ma sama seperti tadi, ia bermaksud apa. Antum bermaksud kamu semua. Alaihi berada di atasnya. Alaihi di atas. Alaihi berada di atasnya. Ma antum alaihi, apa yang antum semua, kamu semua berada di atasnya. Atau kita terjemahkan dengan maksud keadaan yang kamu berada. Keadaan yang kamu berada di atasnya. Maknanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui semua keadaan kita. Allah Maha mengetahui. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha mengetahui. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui keadaan kita. Ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sifat azali bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha mengetahui. Pengetahuan Allah tidak bergantung kepada manusia. Pengetahuan Allah tidak bergantung kepada peristiwa. Pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sifat azali yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat yang layak, sifat yang wajib, sifat yang mesti ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alim, Allah Maha mengetahui. Qad ya'lamu ma antum alaih. Sesungguhnya dia mengetahui keadaan yang kamu berada. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala menegaskan makna yang tadi kita kupas, bahwa perkataan qad di dalam ayat ini dia bukan berfungsi untuk menjelaskan maksud kadang-kadang. Perkataan qad di dalam ayat ini bukan perkataan yang berfungsi untuk menegaskan maksud, untuk menunjukkan maksud mungkin. Tapi perkataan qad di dalam ayat ini berfungsi untuk menegaskan, untuk tahqiq,
menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala benar-benar mengetahui. Sehingga maksud dari ayat ini adalah dia mengetahui dan dia menyaksikan, tidak tersembunyi bagi Allah Subhanahu wa taala segala sesuatu walaupun sebesar zarah. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kaitkan makna yang terkandung di dalam ayat ini dengan ayat lain di dalam Al-Quran, yaitu surah Yunus ayat yang ke-61, di mana di dalam ayat yang ke-61 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan tentang Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui, Allah Subhanahu wa taala yang Maha menyaksikan apapun perkara yang terjadi, apapun perkara yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Dalam ayat ini Allah berfirman, وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنِ وَمَا تَتْلُ مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ. Dan tidaklah engkau, wahai Muhammad, berada dalam satu urusan, dan tidaklah engkau membaca satu surah dari Al-Quran, satu ayat dari Al-Quran, وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ. Dan tidaklah kamu semua, wahai sekalian manusia, tidaklah kamu semua melakukan satu amal perbuatan, illa kunna alaikum syuhudan il tufiduna fi. Melainkan kamilah yang menjadi saksi terhadap kamu ketika kamu melakukannya. Allah Subhanahu wa taala syahid. Allah Subhanahu wa taala Maha menyaksikan, dan Allah Subhanahu wa taala juga utuskan para malaikat untuk menjadi saksi ke atas amal perbuatan yang manusia lakukan. Sehingga kita digalakkan untuk memperbanyak tempat untuk kita melakukan amal kebaikan, karena di setiap tempat di dunia ini Allah Subhanahu wa taala ada malaikat yang apabila kita memperbanyak tempat untuk kita melakukan kebaikan, tidak fokus kepada satu tempat sahaja, kita berharap semakin banyak malaikat-malaikat yang menjadi saksi atas perbuatan baik yang kita lakukan. Kemudian di dalam ayat ini surah Yunus ayat 61 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dzalik wala asghara min dzalika wala akbar illa fi kitabim mubin." Dan tidak akan tersembunyi daripada pengetahuan Tuhanmu seberat zarah pun di bumi ataupun di langit. Dan tidak ada yang lebih kecil daripada itu dan tidak ada yang lebih besar, melainkan semua tertulis di dalam kitab yang terang dan nyata. Semua tertulis di dalam lauh mahfuz. Semua tertulis di dalam kitab amal perbuatan manusia. Semua yang manusia lakukan tertulis dalam amal perbuatan manusia, dan segala perkara yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki terjadi, ianya tertulis di dalam lauh mahfuz. Dan firman-Nya lagi di dalam ayat yang lain, di dalam surah yang lain, surah Ar-Ra'd ayat 33, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afaman huwa qa'imun 'ala kulli nafsin bima kasabat." Maka adakah Tuhan yang menjaga diri tiap-tiap manusia? Allah yang menjaga diri tiap-tiap manusia. Ala kulli nafsin, atau tiap-tiap diri manusia, bima kasabat, dengan apa yang dia usahakan, dengan apa yang manusia lakukan. Adakah Tuhan yang memiliki sifat seperti itu, yang mengetahui, yang memelihara, yang menyaksikan atas setiap perbuatan yang manusia lakukan? Adakah keadaannya sama dengan patung-patung, dengan berhala-berhala yang tidak mengetahui apapun? Tentu tidak sama. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dan Allah Subhanahu wa taala Maha menyaksikan. Ayat-ayat tadi ia bermaksud dialah Allah yang menyaksikan para hambanya terhadap apa yang mereka lakukan, sama ada perbuatan baik yang mereka lakukan ataupun perbuatan buruk yang mereka buat. Imam Ibnu Katsir kemudian menutup dengan mengatakan, dan ayat-ayat Al-Quran serta hadis-hadis Nabi SAW mengenai perkara ini sangatlah banyak, tentu sangat banyak ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang ilmu Allah yang luas, pengetahuan Allah Subhanahu wa taala yang tidak terbatas, tentang Allah Subhanahu wa taala Maha menyaksikan perkara-perkara yang terjadi,
Allah Subhanahu wa taala mengetahui perkara-perkara yang berlaku. Hadis-hadis Nabi SAW tentang perkara ini sudah tentu adalah hadis-hadis yang sangat banyak. Ayat-ayat Al-Quran yang menegaskan tentang perkara itu adalah ayat-ayat Al-Quran yang sangat banyak. Kemudian pada ayat yang ke-64, surah An-Nur yang tengah kita kupas, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yauma yurja'una ilaih." Wa dan yauma pada hari. Yauma pada hari. Mana di dalam perkataan yauma yang bermaksud pada, ia ada pada baris fathah pada perkataan yaum. Perkataan yauma bermaksud pada hari. Jika perkataan yauma kita tukar baris dia menjadi perkataan yaumun, maka ia bermaksud dan ini adalah satu hari. Yaumun, ini adalah satu hari. Tapi ia berbunyi yauma, maka ia adalah keterangan masa. Ia adalah zarfu zaman, keterangan masa, maka kita terjemahkan dengan maksud pada hari. Wa yauma yurja'una. Yurja'una bermaksud mereka dipulangkan. Mereka dikembalikan. Mereka yang dimaksud di sini adalah semua manusia. Mereka dipulangkan, mereka dikembalikan, atau kita terjemahkan di sini agar mudah difahami dengan maksud umat manusia kembali. Ilaihi, kepadanya, kepada Allah. Dan pada hari manusia dikembalikan kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala mengetahui manusia bukan sahaja pada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala mengetahui manusia pada masa manusia melakukannya. Bahkan kita telah tegaskan tadi bahwa sifat ilmu bagi Allah Subhanahu wa taala adalah sifatun azaliyatun qaimatun bizatillahi taala. Dia adalah sifat azali yang ada pada zat Allah. Ia adalah sifat yang hakiki pada Allah Subhanahu wa taala, sifat yang tidak memiliki permulaan, sifat yang tidak didapatkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena perkara-perkara yang terjadi di dunia. Tapi ia adalah sifat hakiki yang menjadi sifat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menegaskan bermaksud dan pada hari dikembalikan sekalian makhluk kepada Allah, yaitu pada hari kiamat. Yaumal qiyamah. Pada hari kiamat, perkataan qiyamah bermaksud kebangkitan, maka hari kiamat maksudnya adalah hari di mana manusia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hari di mana manusia akan dihadapkan dengan hisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Fayunabbi'uhum bima amilu. Lalu dia akan menerangkan kepada mereka segala yang mereka kerjakan. Perkataan fa pada ungkapan fayunabbi'uhum, fa bermaksud maka, fa bermaksud kerana, fa bermaksud lalu. Fayunabbi'uhum, fa bermaksud maka, fa bermaksud kerana, fa bermaksud lalu. Fayunabbi'uhum, kemudian yunabbi. Yunabbi. Huruf ya pada perkataan yunabbi bermaksud dia. Dia. Yunabbi. Huruf ya pada yunabbi bermaksud dia. Kemudian nun ba dengan hamzah berasal dari perkataan naba yang bermaksud berita. Naba yang bermaksud berita. Yunabbi, dia memberitakan. Dia memberitahu. Dia menerangkan. Yunabbi. Dia menerangkan, dia memberitahu, dia mengkhabarkan, dia memberikan berita, dan perkataan hum bermaksud mereka tertuju kepada semua manusia. Fayunabbi'uhum, lalu dia mengkhabarkan, lalu dia memberitakan mereka semua. Bima amilu, dengan apa yang mereka kerjakan. Bi bermaksud dengan, ma bermaksud apa, atau apa yang amilu mereka amalkan. Ain, mim dengan lam bermaksud amal. Waw dengan alif di akhir perkataan adalah tambahan yang
bermaksud plural, tambahan yang bermaksud mereka. Amilu bermaksud mereka beramal, mereka lakukan, mereka kerjakan. Fayunabbi'uhum, lalu dia yaitu Allah memberitakan mereka, memberitahu mereka, mengkabarkan kepada mereka, memberikan berita kepada mereka, sampaikan berita kepada mereka, terangkan kepada mereka bima amilu, dengan apa yang dahulu mereka buat. Akan apa yang mereka dahulu lakukan, akan apa yang mereka kerjakan. Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala mengatakan, bermaksud, dia akan memberitahu mereka, memberitahu semua umat manusia tentang apa yang telah mereka kerjakan di dunia. Daripada perkara yang besar maupun perkara yang kecil, daripada perkara yang manusia anggap remeh, ataupun perkara-perkara utama yang manusia lakukan. Sama ada perbuatan baik ataupun perbuatan yang buruk. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala tutup keburukan kita. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala padam perkara-perkara buruk yang telah kita lakukan. Semoga di akhirat nanti Allah Subhanahu wa ta'ala hanya memberitahu kita, hanya memberitakan kepada kita perkara-perkara baik yang telah kita lakukan. Kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas kesilapan yang telah kita buat. Kita memohon ampun dari Allah Subhanahu wa ta'ala atas kesilapan yang telah kita lakukan. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar Allah hapuskan, agar Allah padamkan perkara-perkara yang buruk yang telah mengotori sejarah kehidupan kita. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jika Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghapus perbuatan-perbuatan buruk yang kita telah lakukan, kita memohon agar Allah Subhanahu wa ta'ala menutupinya dengan kebaikan. Allah Subhanahu wa ta'ala menutupinya dengan kelembutannya. Allah Subhanahu wa ta'ala berikan ampunan kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala lipat gandakan kebaikan yang telah kita lakukan, kebaikan sedikit yang telah kita buat. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan ia sebagai penghapus atas dosa-dosa yang telah kita buat. Kebaikan-kebaikan yang kita telah lakukan, kita berharap agar Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan ia menjadi pemadam bagi kesilapan-kesilapan dan dosa-dosa yang telah kita buat. Apa yang tadi disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berasaskan kepada ayat Al-Quran yang menjelaskan bahwa Allah akan mengkhabarkan kepada manusia tentang amal perbuatan yang manusia telah lakukan. Tentu maklumat seperti ini adalah maklumat yang banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Ia seperti yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, ia seumpama apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan di dalam surah Al-Qiyamah, yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Yunabba'u, diberitahu, diberitakan, sama berasal dari perkataan naba yang bermaksud berita. Yunabba'ul insan, diberitakan manusia, manusia diberitakan, manusia dikhabarkan, manusia diberikan berita, manusia diberikan tahu. Yauma idzin, pada hari itu, pada hari kebangkitan, pada hari kiamat, bima qaddama wa akhar, dengan apa yang telah dikerjakan dan apa yang ditinggalkan. Apa yang manusia lakukan dan apa yang manusia tak buat. Apa yang manusia segerakan dan apa yang manusia lewatkan. Segala perkara akan diberitahu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berharap agar Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahu kita di hari kiamat nanti perkara-perkara baik yang telah kita lakukan. Kita berharap agar majelis-majelis ilmu yang kita hadir menjadi bahagian dari perkara-perkara yang kita banggakan di akhirat nanti, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kepada kita di akhirat nanti bahwa kita telah hadir dalam majelis ilmu yang kita usahakan untuk mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah, mempercantik kefahaman kita kepada agama Allah, memperteguh, memperkuat, memperkokoh keimanan kita kepada Allah dan kepada hari akhir. Dan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan berkaitan berita dengan berita tentang perkara yang manusia lakukan di dunia, ini juga selari dengan apa yang Allah firmankan di dalam surah Al-Kahfi, di mana manusia, di mana orang-orang yang derhaka akan mengatakan berkaitan dengan perkara-perkara yang telah mereka lakukan. Di antara yang mereka katakan adalah,
Ma li hadzal kitab. Mengapa kitab ini? Mengapa kitab buku catatan amal perbuatan ini la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak meninggalkan yang kecil maupun yang besar, melainkan ia akan menghitungnya satu persatu. Semua perkara tertulis di dalam kitab buku catatan amal perbuatan manusia. Wa wajadu ma amilu hadira. Dan mereka dapati segala perkara yang mereka kerjakan itu terpampang di hadapan mereka. Hadir di hadapan mereka. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Dan Tuhanmu tidak menganiaya sesiapapun. Oleh yang demikian, di dalam ayat yang tengah kita kupas ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad ya'lamu ma antum 'alaihi wa yawma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum bima 'amilu." Sesungguhnya Allah mengetahui keadaan yang kamu berada padanya. Dan pada hari umat manusia kembali kepadanya, pada hari di mana umat manusia dipulangkan kepadanya, lalu dia akan menerangkan, dia akan memberitahu, dia akan mengkabarkan, dia akan memberitakan kepada mereka segala perkara yang telah mereka kerjakan. Wallahu bikulli syai'in alim. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah bahagian terakhir dari surah An-Nur, 28 pertemuan kita mengupas surah yang mulia ini. Surah An-Nur yang menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Allah nurus samawati wal ard. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan cahaya yang menerangi langit dan bumi. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan petunjuk kepada sesiapa yang berada di langit dan bumi. Petunjuk Allah Subhanahu wa taala adalah cahaya. Agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan adalah cahaya yang menerangi diri kita, menerangi ahli keluarga kita, menerangi masyarakat kita. Tanpa agama, segala sesuatu menjadi gelap. Pelajarilah agama untuk menerangi hati kita. Pelajarilah agama untuk menerangi akhlak kita. Pelajarilah agama untuk menerangi kehidupan kita. Pelajarilah agama karena ia yang akan menjadi penerang bagi kita di hari kiamat nanti. Dan di akhir, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala mengatakan, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah. Tuhan sekalian alam, Rabbil Alamin. Dan kami memohon kepadanya kesempurnaan. Wa nas'aluhu at-tamam. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesempurnaan. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan kefahaman yang sempurna. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan amal ibadah yang sempurna. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan ampunan yang sempurna. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan kebaikan yang sempurna di dunia dan di akhirat. Dan ini adalah akhir dari tafsir surah An-Nur. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lillahil hamdu ala al-minnah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, sudah banyak hikmah dan pengajaran yang kita telah kupas. Di antara hikmah yang kita mahu jadikan sebagai asas dalam kehidupan kita adalah yang pertama, Allah Subhanahu wa taala adalah pemilik mutlak segala sesuatu. Segala sesuatu adalah milik Allah. Segala apa yang ada di langit dan bumi adalah milik Allah semata-mata. Kesadaran akan perkara ini, keyakinan akan perkara ini, keyakinan bahwa Allah adalah pemilik segalanya, akan menanamkan rasa tunduk, rendah diri, dan tidak bergantung kepada makhluk. Sebab kita tahu yang menjadi pemilik adalah Allah. Sebab kita tahu yang menguasai hanyalah Allah. Manusia tidak memiliki kuasa, manusia tidak memiliki apapun, melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah. Maka hati kita akan menjadi tenang, karena pemilik segala urusan adalah Allah. Pengajaran yang kedua, Allah Subhanahu wa taala mengetahui setiap keadaan kita. Apa yang terjadi pada diri kita, apa yang kita buat, apa yang kita tidak buat, semua Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Dan ini melahirkan pada diri kita
sifat muraqabah. Apa maksud muraqabah? Muraqabah maksudnya kita sentiasa merasa diawasi. Innallaha yarak. Kita yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala sentiasa melihat kita. Ini membuat seorang hamba akan merasa malu untuk melakukan maksiat, untuk melakukan perkara-perkara derhaka, dan perkara ini keyakinan bahwa Allah sentiasa mengawasi, Allah sentiasa melihat, akan mendorong kita untuk berbuat baik, walaupun tiada sesiapa manusia yang melihatnya. Walaupun tiada sesiapa manusia yang menyaksikan, sebab kita yakin Allah mengetahui, sebab kita yakin Allah melihat, maka kita akan melakukan kebaikan-kebaikan tersebut. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Di akhir pertemuan, marilah kita menadahkan tangan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkatan pada ilmu yang telah kita pelajari, Allah berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, dan Allah berikan kepada kita sifat istiqamah dalam menuntut ilmu. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kefahaman yang baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azim sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami amal ibadah yang Engkau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, rahmatilah orang-orang yang telah meninggal dunia di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, rahmatilah orang-orang yang telah meninggal dunia di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima Salam kasih Puan. Ustaz. Terima kasih Puan. Syukran. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.